Lupa crore kayagi drug fakiba drug lord lokosai zau thadokpa yaningde laingakna thubada action lokhatlu haiba dabi tawduna Manipur gi nupi lup kuntaruk na punsilaga semba nupi samaj ki ma singna Chief Minister Banglo da thomjin magaloinena thawdoga sigi matangda kopna thiga kadabani haiba dabi yawba memorandum amamumsu Chief Minister Office amadi Governor da pisinkhrai Thobal Kiam Sefaidagi Hozingna Kawa Asem Laikai da Leiba Mutum Rovindro Chahi Kuntra Manga Apok Patomana Ngarang Mahaki license Nongmai Kapadagi Soktuna Rimsa Laika Narkibi Maki Mataima Sagrakpam Ongbi Sunita Mapureba Surjit Kawa Konjeng Laikai da Laika Nabangam Dana Laikidre Miyam Namihatpa Dandi PU Haibadabi Tawduna Singzamain Police Station da Thomjin Krai Chahi Lisang Sitna Punsi Ayamba Saruk Kathokuna Guest Lecturer in Laklaba Oja Singbo Nathai Biduna Manipur Lengakna Nauno Oza Recruit Tawna Buhona Rakpasi Laibak Thibani Amade Matam Kakana LMS Law College ki online amade offline class sing leptagane Wafam Sing ase LMS Law College ki teaching amade non-teaching staff sing Sinduna College asida pangthokiba Wakan Mifam amada College asigi guest lecturer TH Linthoingam bina phongdokibane Drug addicts sing thampham leitabagi hauzik mayok nariba khudong chadaba se koknaba government gi oiba the addiction center ama athubada thamlagane haiba the addiction center sida self puthokpangam daba drug addicts sing da khudong chaba se piragani haina social welfare department gi director ngangom utamna phongdokrai The Northern United Club Organization Faidenga Marapaibi Amade Youth Development Committee Yapunba Kangpuna Nasi Kangpokpi Romdagi Car Mada Puduna Lakpa Kwamana Polang Taruk Fagalaba Matung Mai Thadra Mangan Krai India gi sports powerhouse ni hainuriba Manipurda hauzik fangliba facilities singasina hanadagi Manipur amadi India punbagi ahenba mingchat purakpa ngamlagani haina Mahut Minister O Henry na phongdokrai RIMS Firing Victims Memorial Trust na sinduna kumjal singamaga chamapan maudra mangagi January 3 RIMS Hospital Complex manungda CRPF na mara laizajaba miyoi mapan nongmai na kaptuna hatkibagi thogdokpu ningsingduna ngarang numidang RIMS Complex la laiba laikhidraba singi ningsing kubamda haikal laika tamduna amadi maira katunai kai khumna budkrai Selen Desert Alamadi NR Media na COVID-19 lai chatagi ngakthoknaba changsilakpa awareness program gi saruka moina ngasi security personnel singda face mask sing khudol tamkrai Selen Desert Alamadi NR Media gi maikai dige Thobal Police Station gi additional SP Lamsang Police Station gi OC Pasoi Police Station gi OC Bishnupur Commando gi OC amade Kaithel Manbida mathau tariba security personnel singda koine chatuna face mask sing khudol tamkibani hari Haubam family na sinduna ngasi Androda Ahongba kaya purakpa chaungna thodang lauduna laklaba Haubam Surendra Kumar gi ningsing nungama Androda leiba Santhai Natural Park ta mai kumhangkrai pangthokiba thoramadu da saga yesigi miyoi sing yauna tongan miyoi kya sarkya khi Hiang thangda leiba Kamakya Pemton College ki nauna saba Fitness and Science Backup Center amadi Block 1 B Vocational Program Building nase Education Minister S Rajan amadi Tourism Minister O Lukhoine Sangaduna College asige mahiroi sing da khusina krai